Okay, זאגט די הייליגע מחבר סימן שמ ט, סעיף ג', מותר לו לאדם לעקר חפץ, ס'איז געווען, סא איינער האט מיר דערציילט אז ס'איז געווען אין האוואי איז געווען א בית מדרש, צוויי קלענערע בתי מדרשים, וואס יעדער געהאט איין איין ספר תורה, ס'איז געקומען יום טוב, איין בית מדרש האט זיך פארמאכט, ס'איז געווען פארמאכט פאר יום טוב, איז די איין בית מדרש האט געוואלט פון די אנדערע בית מדרש האבן זיי געבארגט זייער ספר תורה, געקומען די נעקסטע ערב שבת און מ'האט געכאפט אז that's it מ'האט נישט דעם ספר תורה, ס'איז געווען בין השמשות די שאלה צו מ'מעג אריבער נעמען די ספר תורה צוריק, ס'איז געווען נישט געווען קיין עירוב, ס'איז געווען א כרמלית, רשות הרבים, ס'איז געווען מ'האט נישט געקענט אדורך גיין. איז זיין נוגע היינט, די שאלה מיר רעדן צו א מענטש קען איבערגעבן, די דין אז יעדער מענטש קען גיין ווייניגער אפשר ווי ד' אמות, נישט איז הרב מותר, איז די שאלה צו מ'קען עס אריבער נעמען צו נישט, so למעשה וואס איז געווען דארט אזוי, דארט איז געווען בין השמשות, דארט בעצם נישט ממש פונקט די שאלה, דארט בין השמשות מעג מען עס טון דורך א גוי, מ'האט עס געטון דורך א גוי, איך ווייס נישט צו ס'איז דא א פראבלעם, איינער געווען פארנומען אז ס'איז א פראבלעם א גוי זאל האלטן די ספר תורה, איך ווייס נישט פונקטליך די הלכה, I don't know. הא? לגבי טראגן, פארוואס? ווייל ס'איז א שבות דשבות במקום מצוה בין השמשות, זיכער, בקיצור אפילו נישט, יא, בין השמשות מיט א גוי, אז א גרויסע צורך, so דארט האט מען, די עולם האט באגלייט די קאר פון ביידע זייטן ביז פון איין בית מדרש צום צווייטן, היה מצב. יא. That's what they did there. זאגט די הייליגע מחבר מותר לו לאדם לעקר חפץ מרשות הרבים, וליתן לחבירו שאצלו בתוך ארבע אמותיו וחבירו לחבירו שאצלו. איין חבר געבט עס פארן צווייטן חבר, אף על פי שהחפץ הולך כמה מילין ברשות הרבים, אפילו די חפץ גייט א לאנגע וועג, דא שטייט כמה מילין און די לשון הטור איז אפילו מאה מילין, אפילו הונדרעט מיל, ובלבד שלא יוציאנו חוץ לתחום, ער זאל נישט ארויסנעמען חוץ לתחום שלו, ויש מי שאוסר, ס'דא וואס אסר'ן. ס'הייסט די ערשטע די ערשטע שיטה האלט אז אז יעדער איינער גייט דער צו דריי און א האלב אמה געבט עס איבער פארן צווייטן פארן צווייטן פארן צווייטן קען מען, ס'הייסט ער מאכט א גאנצע שורה, גאנצע בית מדרש פון איין בית מדרש צום צווייטן מ'געבט עס איבער איז מותר. וואס איז אויב יא לכאורה ס'איז א גוטע שאלה וואס דו פרעגסט מ'וועט שוין זעהן ויש מי שאוסר די יש מי שאוסר האלט אז ניין אז ס'איז דא א פראבלעם אז דא א זלי אזא זליסע דשבת אסאך מענטשן טוען א מלאכה דא צוזאמען ממש ס'זעהט נישט אויס גוט דאס איז די שיטה. ועיין לעיל זה משין א' סעיף מ ב. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', איד, I'm sorry, איד, מותר. אף גב דקאמאן סעיף ה' איסור דאדם אחד אסור להוליך חפץ פחות פחות מארבע אמות. אין סעיף ה' גייט מען זעהן אז א מענטש איז דא א איסור אז א מענטש זאל גיין ווייניגער ווי פיר, ס'הייסט די איסור איז נאר פיר, איז ווייניגער ווי פיר וואלט געדארפט זיין מותר, שטייט דארט ס'איז אסור, פארוואס? שמא יעבירנו ארבע אמות בבת אחת, כ'האב מורא אז דיך פאר'חלומ'ן דארט, יא, די פונקט א גאנצע צייט פיר, עס איז א mistake יא גיין פיר, גיין יא, ס'איז שווער צו גיין פונקט א גאנצע צייט ווייניגער ווי פיר, וואט? הכא כיוון שהוא על ידי הרבה בני אדם, אבער דא אין סעיף ג' ווען מען רעדט איך גיי דיך לאזן איז ווייל ס'איז דא אסאך מענטשן דארט שכל אחד אינו מוליך כי אם פחות מארבע אמות יעדער איינער גייט ווייניגער ווי פיר אף על ידי כולם הא? That's it, ס'דא אסאך מענטשן מ'וועט זיך אכטונג געבן אויף זיך און עס באטלעך נתטלטל החפץ שטח רב לית לן בה, ס'גייט א לאנגע וועג נישט קיין פראבלעם. דא איז דא א ביאור הלכה, און די ביאור הלכה האט א שאלה ווען ס'שטייט דא אסאך מענטשן, ווען ס'שטייט אסאך מענטשן מיינט אסאך מענטשן איז צוויי גענוג, that means איך געב ווייניגער, איך געב עס, let's say איך געב דריי אהאלב, איך געב עס פאר דיך, אהין, right. און ער ברענגט א פרי מגדים, פרי מגדים זאגט אז מ'קען. ס'איז א big קולא to know. ער אליינס, די ביאור הלכה, עפעס ער פרעגט ווי איז זיין ראיה, ווער זאגט אים, אבער האט נישט בעכט א קשיא, so מער ווייניגער it boils down to א סברה against א סברה, סברה פון א פרי מגדים against די חפץ חיים, so ווייס נישט פונקטליך. אמאל געהערט פון א גרויסע איד ווען די חפץ חיים דינגט זיך מיט די פרי מגדים אויף סך הכל מיט סברות, איז א סברה against א סברה, פרי מגדים בלייבט פרי מגדים. זיין קשיא, ער זאגט ער פרעגט סך הכל ווי זיין ראיה, that's it. Okay. כ'ווייס נישט יעדער איז מסכים צו דעם וואס יענער זאגט אבער אזוי. בקיצור ס'איז גוט for sure איז good to know אזא פאל ווי ס'פעלט אויס. שוין. איין היתר. שאלה איז ווי כ'האב געהאט איז וואס איז זיין ווען צו משנה ברורה וועט מסכים זיין וואס איז דא let's say צען מענטשן נישט צען מענטשן צוויי מענטשן אין איין רייע וואס איז צען מענטשן אבער נישט זיי צוויי מאל וועט יא זיין גוט? כ'ווייס נישט צו ס'איז בעסער צו נישט בעסער אפשר נאר צוויי מאל האט א פראבלעם מערערע מענטשן איז גוט. נישט זיכער די סברה אין דעם, let's go ווייטער, יוד א', ובלבד שלא יוצאנו ער זאל עס נישט ארויסנעמען חוץ לתחום, ווייל די דין איז אז יעדע חפץ גייט אויף די בעלבאס פון די חפץ. so לאמיר זאגן די ספר תורה, let's say איינער האט עס גע own ט, יא אסאך אסאך ספר תורות געבט מען פאר די בית מדרש maybe, אבער let's say איינער own ט די ספר תורה, עפעס איז געבליבן זיינס ער בארגט עס פאר די בית מדרש, איז אויב ס'איז זיינס, איז ער ווי ער איז קונה שביתה ווי ער וואוינט, דאס איז די דארט איז די תחום, ס'איז א נייע שאלה פון תחום, קענסט נישט ארויסגיין פון די תחום. so פונקטליך די דין דארף מען לערנען שפעטער אבער עס האט צו טון אייביג מיט בעל הבית פון די חפץ. I hear ווי דו פרעגסט, I hear, could be right, I don't know exactly, מ'דארף. יא, so ס'איז בעצם ס'איז דא תחומים, די נעקסטע סוגיא נאך עירובין איז תחומים, so if we're זוכה מ'מאכט נישט קיין סיום היינט, maybe I'll know it better, איך ווייס עס נישט פונקטליך, I hear. ובלבד שלא יוצא, לאמיר זען איז יוד א', פירוש, לא יוצא עני את החפץ שיש לו בעלים במתחום שלו ממקום שקנה שביתה, דהיינו מקום שבעליו קנה שביתה שם. יא, בקיצור, דארף מען מברר זיין אפשר איז רבי אהרן גערעכט, אז אפשר אויב די חפץ, די לשון איז דא, הא? די באלבאס, so איך האב, נו אבער קען זיין, okay, מ'דארף וויסן, I don't know. Could be alright, ס'מוז נישט זיין, אפילו ס'שטייט דא לכאורה נישט אזוי, אבער ס'מוז נישט זיין. ואם כן, מאה מילין, ווען דעם האב איך אויסגעשמועסט די ווארט מאה מילין, ווייל דא שטייט נאר כמה מילין, מאה מילין שטייט אין די טור, זאגט ער אזוי, ואם כן, דער וואס שטייט מאה מילין, אז מ'קען גיין אפילו 100 מיל, לאו דווקא קאמר, ווייל דו קענסט נישט גיין 100 מיל, 100 מיל איז שוין לאנג זייט נאך תחום שבת. אוי דמיירי בחפצי הפקר, אדער רעדט מען אז די חפץ באלאנגט פאר הפקר, שאין להם בעלים, קיימא לן, דלא קנו שביתה. א הפקר'דיגע זאך איז נישט דא כאילו א פלאץ וואס עס באלאנגט דא, ממילא ביז איינער איז קונה איז איז האט עס נישט קיין מקום, דלא קנו שביתה לכן יכול להוליכן כמה דבעי ווי סאך ער וויל. וכתבו אחרונים, אז דאס האב איך יעצט מתיר געווען, אז א הפקר'דיגע חפץ קענסטו גיין ווי סאך דו ווילסט, דבעי דלא יתכוון שום אדם לזכות בהם בהגבהתם. קיין איינער פון די מענטשן וואס האבן עס אויפגעהויבן האבן נישט אינזין געהאט זוכה צו זיין, ווייל די second ער איז זוכה, די ערשטע לעצטע מענטש הייבט אויף די ספר תורה, ווערט עס זיינס. איז ווערט ער באלעבאס, איז ווי זיין תחום פון ווי ער מעג גיין, נאר דאס מעג ער גיין. איז אויב קיינער האט נישט אינזין געהאט קען עס טאקע גיין ממש מער פון אזוי ווי שטייט 100 מיל. דעם איז חייב על לזכות בהם הרי היא רק רק להזוכה. ויש מי שאוסר, געשטאנען דא אז ס'איז דא וואס אסר'ן, ודעה זו אף במקום שהתירו לטלטל פחות מארבע אמות, כגון מי שהחשיך לו בדרך, המוזכר בסימן רס"ו, סיף ז, או במוצא תפילין המוזכר בסימן שא, סיף מב, על ידי כמה אנשים אסור. די גורם שם דיקא זליסא דשבת. זיי האבן געזען צוויי מאל, איינמאל רעדט אז רס"א מיין איך רעדט מען פון די פאל ווי א מענטש טרעפט זיך מיט געלט אין זיין טאש שבת, איז דארט האט מען מתיר געווען אויב מ'וועט אים נישט לאזן גיין פחות פחות מד' אמות מיין איך וועט ער קומען עובר זיין אויף די דאורייתא'ס, שא מיין איך רעדט אז ס'איז דא אסאך תפילין און מ'האט נישט גענוג מענטשן, האט נישט קען נישט אנטוהן אלע תפילין אויף איין מאל too much, איז דארט האט מען יא מתיר געווען, אויף דעם זאגט ער די אלע פלעצער וואס כ'האב דיך יא געלאזט איז נאר לויט די שיטה נאר איין מענטש, פונקט פארקערט די שיטה דא, זיי האלטן איין מענטש מעג מען, אבער צו סאך מענטשן טוט זיך א בהלה, דו ביסט ממש ביסט מפר דעם שבת, ס'איז א זלזול פון שבת. ועיין לעיל איז געשטאנען דא רמא צוגעלייגט קוק אויבן סימן שא, רצה לומר, דשם ס'איז מחבר כדי ראשון להקל. דארט איז משמע אז להקל דא ברענגסטו צוויי, כל מקום לדבר רשות טוב לחוש לדעת האוסרים. ער זאגט למעשה זאל מען מחמיר זיין פאר דבר רשות, עפעס וואס פעלט נישט אויס. און די לעצטע א story מיט די ספר תורה וואלט געווען אפשר מותר ווייל ס'איז נישט קיין דבר רשות ס'איז דבר מצוה נאר מען דארף ליינען. און פאר דבר רשות what? וואס הייסט מישן? יא אבער they wanted נאך איינער געהאט צוויי און דער דער פון ווי ס'קומט פון וויל עס צוריק אויף שבת. פארגעסן דארט פון יום טוב און די נעקסטע שבת they wanted it back. שוין. ודע דמה שהתיר המחבר הולכה על ידי הרבה בני אדם, אינו מועיל כלום לענין הולכה ברשות הרבים או בכרמלית. אז וואס? דאס וואס ער ענטפערט, אה, דאס דא שמועסט ער אויס וואס רבי אהרן האט גלייך געפרעגט, צו איז אפילו ארויסצונעמען פון איין רשות צום צווייטן. כ'מיין דאס האט ער געמיינט צו פרעגן. זאגט ער דא, אזוי, דאס האט דאך דא מתיר געווען אסאך מענטשן צו רוקן פון איין פלאץ צום צווייטן, אינו מועיל כלום לענין הולכה ברשות הרבים או בכרמלית. ס'איז שוין אנגעקומען רשות הרבים, יעצט וויל מען עס רוקן פון דא ביז דארט. אבער וואס איז עקירה? עקירה פון א רשות היחיד צו די רשות הרבים. אבל לא להוציא מרשות היחיד לכרמלית, ועל כן לא יפה עושין איזה קהילות בשבת שנוסף התורה לבית הכנסת. והולכין דרך הרחוב, שהיא על כל פנים כרמלית, על ידי השוטים אחד לחבירו פחות מארבע אמות. זיי טוען ממש אזא מין פאל. זיי ווילן ברענגען די ספר תורה אין בית מדרש, נוצן זיי אסאך מענטשן. ועושה איסור במה שמוציאים מן הבית לרחוב, דא א נייע פראבלעם דא. וויאזוי נעמסטו עס פון די הויז צו די גאס? וזה לא מהנה השוטה. some places קען מען נישט מער hire ען, אזוי האבן מיר שוין אויסגעשמועסט. ס'דא מענטשן וואס האלטן אז אויב די פוסק ר' משה לאמיר זאגן האט געזאגט אז מען קען נישט, קען מען זיך נישט קומען דינגען, אפילו להלכה איז טרעפן א וועג. ער האט געזאגט, מען האט אים געפרעגט, געזאגט ער לאזט נישט, איז א חוצפה צו מאכן. ועיין בתז שדעת דאף על ידי עכו"ם אסור להוציא מן הבית. אז ס'דא מער פלעצער let's say אפשר ווי ס'איז א עכטע רשות הרבים כולי עלמא. אדער מ'האט נישט געמאכט, ועיין בתז שדעת זאגט ער אזוי אז דו קענסט נישט נוצן א גבול, what's the next עצה? וואס קענסטו טון? אונז האבן א פראבלעם, וויאזוי נעמסטו עס פון רשות היחיד צו רשות הרבים? כ'האב א גוי! ועיין ביאור הלכה מה שכתבנו, בעצם דא א היתר, וואס די היתר? היתר איז א שבות דשבות במקום מצוה. יא, ס'איז א שבות דשבות די גוי און ער נעמט עס צו א כרמלית, א כרמלית איז נאר דרבנן, עס טוסט עס מיט א גוי איז זיין מותר. ועיין ביאור הלכה מה שכתבתי בזה, אז ער אליין די ביאור הלכה איז נישט מסכים צו דעם טז, און ער טענה'ט אז ס'איז נישט מער חומרה'דיג א כרמלית. די טז מער וויל זאגן עפעס א סברה אז א כרמלית זאל זיין מער חומרה'דיג אז מ'זאל נישט מעגן, משנה ברורה נעמט אן אז מ'מעג יא נעמען דורך א גוי פון רשות היחיד צו א רשות הרבים דורך א גוי. זאגט די משנה ברורה, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ד', היו שניים, ס'איז געווען צוויי מענטשן, מקצת אמותיו של זה בתוך אמותיו של זה, דאס איז אינטערעסאנט אז מיר רוקן עס אריין אינצווישן היי, ווייל ס'איז אביסל משהו אנדערש, okay. דא שטייט אזוי, יעדע איינער האט פיר אמות, right, צו גיין. so וואס איז אויב צוויי מענטשן טרעפן זיך אין א פלאץ, און איינער, און ס'איז דא זעקס אמות צווישן זיי ביידע, קומט אויס צוויי פון די צוויי אמות דא באלאנגט וואס ביידע קענען זיך רוקן מיט דעם, איז היו שניים מקצת אמותיו של זה בתוך אמותיו של זה, כגון שיש ביניהם שש אמות, איז מביאים ואוכלים באמצע, ובלבד שלא יוציא כל אחד מתוך שלו לתוך של חברו. קיינער טאר נישט ארויסגיין פון זיין פיר אמות וואס ער מעג גיין. so אין צוויי אמות גייט מען זיך דארט טרעפן אינאיינעם, און מען וועט share ן דארט, איינער געבט די חומוס און איינער געבט דארט די אראבישע סאלאט, און זיי האבן זיך הנאה איינס צום צווייטן פון עסן. אבער טאר נישט גיין, דארפסט אכטונג געבן נישט צו גיין ווייטער. היו שלושה, עס זענען דריי מענטשן. והאמצעי מובלע ביניהם. און ס'איז דא איינער וואס האט פון ביידע. כגון, שבין שניים החיצונים שמונה אמות, ס'איז דא אכט אמות צווישן די צוויי מענטשן, ס'הייסט די איינער טאר גארנישט אריינגיין צום צווייטן מענטשן, איז האמצעי, די מיטעלסטע מענטש האט צוויי אמות פון יעדן שטח מעג ער גיין. איז מותר אם כל אחד מהחיצונים במה שארבע אמותיו מובלע בתוך שלו, ושניים חיצונים מסורים זה מזה, די צוויי טאר קיינער טאר ער נישט גיין, די צוויי אינדרויסענדיגע פון זיין פיר אמות. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ד, היו שניים, היינו שאחד יש לו דבר מאכל ומונח אצלו בתחילת ארבע אמותיו, ער האט א עסן אין אנפאנג פון זיין פיר אמות, וכן השני יש לו דבר מאכל ומונח אצלו גם כן בתחילת אמותיו, ער האט א אנדערע dip, וביניהם יש הפסק שש אמות, נמצא די שתי אמות השניות, דאס הייסט די צוויי two middle אמות, וואס דאס איז די צווייטע צוויי פון ביידע פון זיי, שכל אחד ואחד מובלעין זה בתוך זה, וכן מותר שניים להביא האוכל בתוך השתי אמות האמצעיות שהם עדיין בתוך ארבע אמות כל אחד ואחד, והאמצעי מובלע ביניהם, די מיטלסטע איז מובלעת צווישן זיי ביידע, שהוא עומד באמצע השמונה ואצלו מונח דבר מאכל, נמצא שארבע אמות מובלע בתוך שניים, שאם ירצה יוכל לטלטל שניים מצד זה ושניים מצד זה, ויש כזה האמצעי מותר עם כל אחד מחיצונים, ער קען טון וואס ער וויל. וואס די גרויסע חידוש דא איז, זעט זיך אויס אז מען דארף, אפילו let's say דאס דא א מיטלסטע, ס'דא א חלק וואס ווערט כאילו איינס דא, ווערט נישט יעצט די גאנצע זאך מותר, ס'בלייבט יעדער איינער מיט זיין שיעור, און נאך א זאך, נישטא קיין חשש אז ווען עס מטלטל זיין דאס, די גייען מטלטל זיין יעצט ווייטער אפשר. כ'וועל לאמיר כאטש לערנען די מחבר maybe פון די next one. אסור להוליך חפץ פחות פחות מארבע אמות. טאר נישט נעמען חפץ מער ווייניגער ווי פיר אמות. אפילו בין השמשות אפילו כרמלית. און מ'רעדט דא פון איינער, right? איי אונז האבן יעצט אזוי מ'האט פריער אויסגעשמועסט וואס איז סעיף ג' אז מ'קען יא. אבער דארט רעדט מען אז וואס? דארט רעדט מען אז מ'טוט אסאך מענטשן צוזאמען. Let's learn one משנה ברורה. אסור להוליך, דחיישינן שמא יבא להוליך ארבע אמות בבת אחת. די חשש. אז אפילו ס'איז מותר, איך לאז דיך עס נישט טון, איך האב מורא עס גייען by mistake מער. די זימנין דלאו אדעתא ואתי לאיסור, דאתי לידי איסור דאורייתא. לאמיר דאס אויסלאזן, די אויסגערינגלטע, אזוי ודווקא שמוליך כמה פעמים פחות פחות מד' אמות, אבל פעם אחת פחות מארבע אמות מותר כמו שכתוב בריש הסימן. ער פירט דא אויס אז די גאנצע איסור וואס איז נאר ווען דו ווילסט, דו האלטסט אין איין טון, ווילסט גיין ווייניגער שטעלסט דיך אפ, ווילסט גיין ווייניגער שטעלסט דיך אפ, דאס איז חמור by mistake עסטו גיין מער, if you do it one time עט עס זיין מותר. Okay, let's stop over here, גרויסע גרויסע שכוח, thank you so much.